Häerzlech wëllkomm zu engem neie Video vun Animal Crossing New Horizons. Jo, ech hunn et gepackt dee leschte Fossil dee mer brauchen ze fannen, nämlech de Parasaurus Torso an dee spende mer elo dem Museum an dann misste mer eigentlech, wat d'Dinosaurier ugeet, de Museum zu 100 Prozent vervollstännegt hunn. Kucke mer mol wat geschitt, ob iwwerhaapt eppes geschitt an mir kucken eis dann haut enker gemittlech déi ganz Dinosaurieren un. Ech si keen Expert wat Dinosaurieren ugeet, dat heescht ech kann iech dozou elo net wierklech eppes erzielen. Sou, salut Eugen, ech géif der gären e Fossil ginn, nämlech dat allerlescht wat menger Meenung no eis nach feelt. Dat ass och dat eenzegt wat mer nach spende kënnen. Hat man Worte, das ist ein Parasaurus Torso. Ech sinn lo gespaant ob en iergendwéi eppes umierkt. Jo, e grousse Problem bei deem Stéck wor, dass dat Déngens Parasaurolophus heescht, et awer ofgekierzt gëtt a Parasaurus an alle Sproochen, ech menge just am Franséischen net, an doduerch hunn ech éiweg dat falscht Stéck gesicht. Ech hunn no engem Parasauruf. Parasaurolophus torso gesicht an et heescht am Fong nëmme Parasaurus torso. Ech weess net firwat een dat sou gemat huet, mee bon. Jo, mir brauche lo nix doriwwer ze wëssen. Mir kucken eis déi Dinoen e bëssen un. Huh, ist es denn die Möglichkeit, das letzte Fossil? Vielen Dank, Blackstar. So viele Fossile von hohem Wert, die könnte man glatt Meistbietend versteinern. Wat? Misst dat net versteigern sinn? Oder ass dat e Wuertspill? Hm. Äh, pardon, nur ein kauziger Kalauer. Ja, okay, anscheinend war et wierklech e Witz. Jedenfalls, wir danken Ihnen von ganzem Herzen für Ihren Fleiß und Ihre großzügige Spende. Huhu. Ok, méi gëtt et net. Et gëtt keen Achievement dofir, mee mir si fäerdeg. Et gëtt och kee Rezept, dat heescht mir kréien och keng gëllen Schëpp bei dëser Quest. Mee mir hunn et gepackt alles ze sammelen an dat kucke mer eis lo ganz gemittlech alles un. Et ass relativ schnell gaang, well d'Community vill matgehollef huet, ne? Soss hätt ech dat och net gepackt. Sou. Den Tribolet hu mer krut, den Anomalocaris an alles innerhalb vun zwéi Méint. Dann hei, da kënnt der iech och ukucken, wat iech vläicht nach feelt, wat den Numm ugeet, ne, well heiansdo ass hei och net bekannt, wou wat histoe kënnt. Ganz am Ufank ass dat hei ëmmer schwiereg, well och déi Glieser hei vir réischt optauchen, wann der iergendee vun deene Fossiler dohinner stellt. An dat huet e bësse fir Verwirrung gesuergt, well déi meescht halt och geduecht hunn, dass do och eenzel Fossiler drop kommen, mee déi Spender net, déi tauchen einfach esou op. Jo. Fir déi, déi ech, wou ech lo ze schnell duerchginn, dir kënnt jo de Video pauséieren an Äech genau ukucken, wat Iech do genau feelt. Firwat dee Quastenflosser do opgetaucht ass, hunn ech keng Ahnung. Huet dat eppes mat deem do Steen ze dinn? Ka gutt sinn. Wéi gesot, keng Ahnung, ob dat iergendwéi d'Urform vun dem Quastenflosser do ass. Kann ech iech net hëllefen. Absolut keen Expert wat Urzäiten ugeet. Sou, an dann hu mer hei e Stéck wat och laang net ganz vollstänneg war, nämlech den Ophthalmosaurus do, och eent vun deene leschte Stécker, d'Hinterteil, wat ech krut. De Plesiosaurus war relativ schnell gemeet. Archelon, jo, 3 Waasserdinoen. Dann hu mer hei zwee Loftdinoen. De Stegosaurus an dee klengen Déngens do. Déi zwee kennen ech am meeschten. Ech wosst awer net, dass dat en Ankylosaurus ass. Ok, gutt ze wëssen. Jo, an hei ass dat Stéck, wat mer elo grad gespent hunn. Net hien, mee hei dee Paralophus. Gesäit och déck komesch aus, dat Viech. Also et gi jo Dinosa, kuck et gi jo Dinosaurier déi stinn halt sou wéi Mënschen sou op zwee Been an deen do schéint da rëm sou op 4 Been ze lafen. Sou wierklech déck witzeg, déck komesch. Ja dee leeft och rëm op 4 Been an dann den Patschi do rëm op zwee. Och den T-Rex mat sengen ultra kuerzen Äerm do, ne? Spinosaurus. Korpolyph. Koprolyph. Dino-Fußabdruck. An den Tyrannosaurus Rex. Sou, an dann hu mer hei déi zwee grouss Dinoen, déi 5 Deeler hunn. De Brachio net, mee hien hei. Hien huet eng Schwanzspitze, e Schwanz, e Becken, e Vorderteil, en Hals an e Kapp. Also wierklech den Diplodocus ze sammelen ass schon Aarbecht. Dann hu mer hei de Juramaia an Dimetrodon. Zwee zimlech kleng Dinoen. A si hei hu mer eis nach net ugekuckt, ne? Den Deino, ah, Deinonychus, ah, Archaeopteryx. An jo, dat Féisch wat dohannen ass. Mir gi gläich op d'Äiszäit. Ech ginn och kucken, ob do sech elo iergendeppes gedoen huet, ob mer do iergendwéi en Achievement hunn oder iergend e Beweis, dass de Musée vollstänneg ass. Am Fong déck schued, dass et dozou keen, keng Meile ginn. Hätt ech am Fong geduecht. Mammut. Säbelzahntiger. Ja, dat ass scho puer Joer dono, ne? No den Dinoen si schonn déi éischt Megacerops, déi éischt Déiere komm, déi den haitegen Déieren ähnelen, just halt vill méi grouss. Holy shit, Mammuten, ne? 4 Meter. 4 Meter! Ech muss grad sou iwwerleeën, ech kéint deen vu mengem Balkon hei am éischte Stack, kéint ech einfach vum Balkon aus op dee klammen, wann deen niewendru stéing, niewent dem Haus. Mä och dee Riesenhirsch ass jo och brutal, wéi grouss deen ass, ne? Sou, wierklech Unzeeche ginn et hei keng. Wat awer witzeg ass, ass dass ee gesäit, Mat weem wat verwannt ass, d'Mais an esou, déi ganz Weeër hei. Jo, dat ass schonn cool, ne? Wou hir Spueren halt all zréckféieren. Den Elefant ass natierlech logescherweis dem Mammut säin. D'Känguru an den Adler hei, déi lafen all an den anere Sall. Jo, dat hunn se wierklech cool gemaach mat den Urformen. Tjo, méi kann ech lo dozou net soen. Ech géif lo virschloen, ech hunn zwar lo nach net gestreamt, also am Fall, mir gi lo bis kuerz bei den Tom Nook. Just kucken ob hien iergendwéi nach eppes unmierkt well mer de Musée vervollstännegt hunn oder ob et einfach domat elo gedoen ass, dass mir dee lescht Fossil heihinner bruecht hunn. Den Eugen seng, jo, seng Annotation mécht. An da war et dat. Nee. Also hie seet perséinlech näischt méi. Vläicht hu mer eng Iwwerraschung virun der Dier, mä ech gleef kaum. Also vläicht geschitt nach eppes, wa mer alles vervollstännege, Käferen a Fësch, mee jo, logescherweis ass dat nach net méiglech, do muss mer schonn mindestens e Joer gespillt hunn. Jo, also hien seet och näischt Spezielles, dat heescht dat bleift elo mol einfach sou am Raum stoen, dass dat Musée vervollstännegt ass. Ech kucken och am Internet nach no, ob do nach iergendeppes geschitt. An wann net, dann jo, da si mer fir d'éischt, wat d'Musée ugeet, mat de Fossiler sammele fäerdeg. Ech soe Merci fir d'Nokucken.